Puilano chini katangkai tono hambai maru o sangsar snamnai sia chini kai tono belaina hambai maru tai jo tonai tongnai takuk tai bukuk song norok jo tono no ani o channel ni bising tike lam sogo tini onek salni yagulo tangi YouTube channel mas namkan male region kaisano norok bo kubino saimandi tayak kubui bai norok bo mathangjak di norok bo kubino saimanai mathangjak no sakni snami mantho tai onek salni yagulo YouTube channel tongphano gobang ma salni yagulo tini kaham kreng tongmani bebak no sangsar sanamnai sia sini kaito bini jari sang kaham oboni bagai tini ang ojoro YouTube ma phaika YouTube channel ma snamka tangai himale tabo gobang ma borong no chini bosongni gobang ma sangsar chini borok YouTube mobile bainang internet ni jugni bagai gobang ma borok no mobile baimang gorengai gobang ma Facebook Twitter hundi nini Instagram hundi gobang ma borok no tabo use khlaio oboni bagai kaitoni kothoma kaham nogo tongui phano joto borok no khnai manteng tai sawi manteng o kubuino sawi manai borok bo mothangjak thang obono ani na harmu tai ani na sigma obono norok ani yo YouTube channel ni bising tike norok nugui manai bangma good news tomuno khasrangya tongthogyangui tonghake mungsawana na koroi norok ni bagai sopai tongo good news kaitoni kothoma kaham tabuk June mas July mas ni simi video upload ngai tai ani o channel ni bising tike norok nugui manai gobangma rwchap mung kaitoni kothoma kaham norok khnawi manai tai norok sawi manai gobangma sungo sangsaro tini kathang tongwang tini o sal tal athokiri asuk naithokma sangsaro tongma mani bebak no reason kaisa se tini jisuno manai ang belai no khatungui tongthogui mano obono norok bo tongthogui tongui mandi khatungui tongui mandi tai sarbrum brum khasrangui tongui mandi tai norok bo kubuino saimanai norok bo mathangjak mungno sakni snamui nawi mandi obono ani naharmu gobang ma kok saya koroi bwskangni sal July mas ni simi video upload ngai norok nawi manai tai khnai bo manai good news kaitoni kothoma kaham jora kaisao belaino angbo kaitono manjak jisuno manjak nei hanpano belaino khasrangya tongthogyangui tongphuru ang jisu sabo saimanya tongmani tini jisu bai korongai bahaike borok katal wngkha tai tini bahaike khasrangui tongui mangkha norok nugui manai video jepro katal upload dong afrono nugui manai hepanang kaisa no kok sanai te kaisa no kok narangnai tini hayo jorao tini belaino khatungui tongui mano bebak no sini subrai Jisu Kristo sungno belaino hamjago bo bini bwsarok no o sangsarni joto bosongni bini bwsarok no bo khroksano pano hamjagi obahi koroi bo joto borok no hamjago tai joto borok no mothangjak thang bo musungjago oboni bagai tini belaino tongui mano sangsar sanamnai sa sini kaitor sini subrai Jisu Kristo babu kahamno manai tini belaino khasrango tai tongthogo srapsani bagai phono bo bini bwsarok no khibiya yes bo bini bwsarok no srapsani bagai phono khibiya tini o khibiya jagao angbo khobjaka oboni bagai belai ke hambai maru sini gathang kaitor no oboni bagai norok nai tongdi norok jepro video no nugui manai choya karai norok upload saimanai norok bo kubuino saimandi norok bo mathangjak norok bo tongthong no sakni snamui manai nadi kabungma kok salia
buskani video malai lainai asu kok sawino kokno muthaknai joto nai tongnai ani channel o joto no lamsogo ani khako purbai joto no lamsogo tai surbai Jisu Kristo ni mungbai joto no hai kaham ya faro norok good news no khnai manai norok khnawi sawi mandi norok bo muthangja no sagne snamui nawi mandi asu kok sawino joto no tinni sal joto no sal kaham tai hamsajak berino khasrangi tongthokdi khasrangi tongthogui tongdi mungsa tawana di logi Jisu tongo bono saimandi khasrangi tongdi salbrum brum hambai joto no